Ningba kairaba teenager singbu masak khangbiba. Teenager singna mabukningda nungaitaba phorokpa matamda nungaitaba pendaba awaba phorokpa haibasi punshigi oiba hongna sani. Awaba sing asi matam sana kokhanba ngamdrabadi pangal thongna sonthakiduna ningba kaiba depression haibadu tholakpa yai. Asigumba ningba kaibagi thawong asi maning thongdaba pendaba nungsinaba kainaba mahi tampam singi oza singagi afaba marina teenager singbu ngakpi senbiba ngamdaba phattaba mamanaba sing tinaduna mayai kaba potlam chaba hinarakpa lairik laisuda thawai yauraktaba mama mapagi aningbagi ona tainabada masa singna mangakkanna haina tanaba yadabagi thabak thoram sing taurakpadagi ohellakpana maram ayambani. Asigumba ahongba kaya si laklay habisi mama mapa amasung oza singna hena khangpham thui. Hena maru oiba thogdang yafam thongna khangpham thokledi mama mapani. Depression lairaba teenager kayagi awaba nungaitaba ningba kaiba wakhal pukning sonthaba koknabagi amatta ngairaba pambaidi suicide ni haina ikoina longnai. Angang singi aningba apamba amasung makoina karigidamak depression lairibano haibagi maram sing mama mapa singna khangbiduna mamal yamlaba teenager singi afaba maraibak lepinaba yamna siksinna hotnabi phamthogi. Maram sadana teenager singbu phubi saibiba ngangbi sakpiba yariba makai tobiroidabani. Teenager singi mabuksel phathabiba ngamnaba makoigi aningba apamba loinana makoina ningba kairaklibagi maram sing adu makoina thamoi sengna haidokpa amasung thajanaba leinaduna haidok hanba ngamnaba hotnabigadabani. Adu oirabadi ningba kairaba teenager kayagi nungsuk nungjanarba awaba punsi kayadagi kanba ngamgani haibagi thajaba lei.